Гьар са миллетдиз вичин адет, эдебият, тарих ва махар ава. Лезги халкьдиз виридалайни гзаф. Махари чи гуьгьуьл ачухарзава. Халкьдин рикӀ алай махарикай сад чна куь фикирдиз гъизва. Ассаламу алейкум, чан буба. Алейк салам, чан бубадин. Ваз са мах чидани? Эхь, чан бубадин, заз гзаф махар чида. На заз са мах ахъайдани? Ахъайда ман, чан бубадин. Ваз гьи мах ахъайда за? Велвелат хала. Велвелат хала? Ахъайда, зи хва. Вун инал ацукь, идалай зи патав ацукь, за ваз мах ахъайда. Вуна яб це. Хьана-хьанач кьван са Велвелат хала. Гатфар хьайила, ада вичиз муг авуна шарагар ахъайна. Къаликай са къуз са аждагьандиз и Велвелат халадин муг авай чка акуна. Аждагьан атана, лагьана: Велвелат хала, Велвелат хала, тӀумун янтарни акъудда, сухаяна пуд алудда, векьла купатиз са шараг. И вуж ятӀани яргъатайди, чан бала? Велвелат халадиз кичӀе хьана, ада шехьиз-шехьиз са шараг вегьена. Аждагьанди ам туькъуьнна. Пакад юкъуз аждагьан мад атана. Велвелат хала, Велвелат хала, тӀумун янтарни акъудда, сухаяна пуд алудда, векьла купатиз са шараг. Мад атана, мад атана, гьим тада за. Вуч чарайда за? Велвелат халадиз чара хьанач, ада шехьиз-шехьиз мад са шараг вегьена. Амни аждагьанди туькъуьнна. Аждагьан хъфейла, Велвелат хала таран хилел ацукьна, шехьиз акурла, са сикӀ атана, хабар кьада. Я Велвелат хала, Велвелат хала, вун вучиз шехьзава? Бес вун шехьда, вуна вуч шехьда? Гьар юкъуз квез аждагьа бубад лугьузва: Велвелат хала, Велвелат хала, тӀумун янтарни акъудда, сухаяна пуд алудда, векьла купатиз са шараг. Пака аждагьан атана, ваз гьакӀ лагьай: жуван хъулай сагъ ви къурудинди хьуй, тум ви чахъудинди хьуй. Кван хаясуз, эгер адавай хабар кьуртӀа, лагьана сужуртӀа, вуна адаз лагь: атӀа женгер алай КӀур халуди гзаф хъсан я, вуна лагь валай. Пакад юкъуз мад атана аждагьанди лугьуда: Велвелат хала, Велвелат хала, тӀумун янтарни акъудда, сухаяна пуд алудда, векьла купатиз са шараг. Сагъ ви къурудинди хьуй, тум ви чахъудинди хьуй, кван хаясуз. Ваз и гафарни чина. АтӀа женгер алай КӀур халуди. ИкӀ лагьайла, Аждагьанди чукурна фена, дингерал алай кьукь халудин кӀулаз хкадарна. Кьукь халу лув гана, цавуз экъечӀна. ЭкъечӀна, экъечӀна, ахпа аждагьандивай хабар кьуна. Чил кьакьан я, ца! Чил кьакьан я, ца! Чил кьакьан я, ца! ИкӀ лагьанмазди, кьукьра ам вичин кӀулай вегьена, аждагьандин руфунай вервелаг халадин кьве балани акъатна, чӀив-чӀирив, чӀив-чӀирив лугьуз, чпин дидедин кьилив фена. Аман, зи балаяр, заз куьн гьикӀ кӀанда? Им ахунай чаз гьайванрин арада авай алакъаяр аквазва. ТӀебиатда тежедай хьтин аламатдин и вакъиада гьайванарни къушар инсандин чӀалал рахазва, гьахъвал гъалиб жезва. Гьа икӀ хьайила, халкьдин мецин манияр мадни ширинбур, махар мадни мажгъулардайбур жезва.